Santo Michał Archanioł, difendenos sempre Dio, défendez-nous dans le combat, difendici nella lotta, difendenos in battle, difendenos en la lucha, decirnos instante. Pomagaj nas w walce. Santo Michał Archanioł, difendenos sempre Dio, contra ne chiediamo et insidias diavoli, esto presidium. Sempre clamor, ducă princeps militae caelestis, satana mariosque, spiritus malignos, quia perdizione animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude, amen. Saint Michel Archanioł, défendez-nous dans le combat, soyez notre protecteur contre la méchanceté. Par le pouvoir divin qui vous a été confié, précipité au fond des enfers. Satan et les autres esprits mauvais qui parcourent le monde pour la perte des âmes. Saint Michel Archanioł, difendisi nella lotta, sii il nostro aiuto contro la malvagità e le insidie del demonio. Supplichevoli preghiamo che Dio domini, e tu, principe della milizia celeste, con il potere che ti viene da Dio, incatena nell'inferno Satana e gli spiriti maligni che si aggirano per il mondo per far perdere le anime. Saint Michael Archanioł, defend us in battle, the evidence against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou prince of the heavenly hosts. By the power of God, thrust into hell Satan and all evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Defiéndenos en la lucha, sé nuestro amparo contra la perversidad y acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder, es nuestra humilde súplica. Y tú, príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás espíritus malignos que vagan por el mundo para la perdición de las almas. Heiliger Erzengel Michael, beschirm uns im Kampfe gegen die Bosheiten und Nachstellungen des Teufels. Sei du unser Schutzwehr, Gott gebiete ihm mit Macht. Wir bitten demütig darum, und du, Fürst der himmlischen Herrscher, stöße den Satan und die anderen bösen Geister, die zum Verderben der Seelen in der Welt umherwandern, mit göttlicher Kraft in die Hölle hinab. Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzką złego ducha bądź naszą obroną. Oby to Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty wodzu niebieskich zastępów Szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich popić w świecie krążą, mocą Bożą wtrącić do piekła. Amen. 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 Święty Michał Archanioł, defendenos in peligro, defende-nous dans le combat, difendici nella lotta, defende-nos in pace, defiende-nos en la lucha, defiende-nos in café, wspomagaj nas w walce. Par le pouvoir divin, con il potere di Dio, by the power of God, con el poder de Dios, mit Göttlicher Kraft.